وننظمه اليوم سادسه وأصبح تقليديا وقد تشرفنا بحضوركم أهلا وسهلا بكم. أيها الأساتذة والعلماء الأعزاء، أعتقد أن الرسالة التي ستقدمونها حول تثبيتاتكم واقتراحاتكم لإيجاد الحل مشاكل العالم الإسلامي عامة والشعب الكردي خاصة ستكون علاجا ومرهما لجروح شعبنا إن شاء الله تعالى. وأتمنى من الله أن يكون هذه البرنامج وسيلة للخير من الآن، وأقدم احترامي وتحياتي لكم، ونسمع إلى نصيحتكم وتوصياتكم. السلام عليكم ورحمة الله، وفقنا ووفقكم لخدمة الإسلام والقرآن ولتحرير القدس ولممالك الإسلامية المشغولة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Em jî hurmetê xwe li ser navê beşdara teva pêşkêşî Seyda dikin. Xweda Seyda razî be, Xweda emrê wî dirêj bike. Temaşevanên hêja ji bo axaftina silavdayînê du mêvanê me hebûn. Yek jê Doktor Îsam Beşîr yê dijî Serokê Îtîhadê Giştî Seydayê Mela Enwer bû. Bernama me berdewam dike axaftina destpêkê ji alîkarê Serokê Giştî yê Îtîhadul Ulema Seyda Mele Beşîr Warol got bi navê xwe yî meşhûr dibêjin Seydayê Mele Mizgîn di nava civakê de Seydayê Mele Mizgîn di rêzê de wê axaftinek destpêkê Seyda ji me re bike. Seyda hûn bi xêr hatine bernama me serçavar hatine. Xwedê ji we razî bi kerem bikin Seyda. Ecmaîn. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسوتنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله المطهرين وصحبه أنصار الدين المبين وأتباعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Birayên hêja, mêvanên bi rûmet û seydayên muhterem hûn tev bi xêr hatine bernama me. Gelek em muteşekir in û dilşad in bi vê civîn û îştîraka cenabên we. Me hêvî ye ji Xaliqê kaînatê ku xêra we mezin bike û vê cehd û xîretê beyhûde nebe û bike wesîle ji azadî û izzeta miletê me û tevê ummeta Îslamê re. Bi vê munasebetê em zefera miletê Afxan û birayên xwe yî Talîban jî pîroz û tebrîk dikin. Xweda zefera wan daîm bigerîne û zefereke wiha bike nesîbê me me van misilmanên mayî jî. Û dîsa bi vê munasebetê zefera bi vê munasebetê zulma ku Hindistan li birayên me yî misilman dike bilxasa li Keşmîrê em telîn dikin. Xweda rojekî zûtir birayên me ji bin esaretê xelas û azad bike û wan li ser dijminê wan xalib bike. Birayên bi rûmet û seydayên muhterem. Melûmê wê ye weke ku Rebbê alemê di sûrê Esr de beyan kirî însan tev di xusranê de ne. Bilxase halê miletê me û tevê ummeta Îslamê li ber çava ye. Ji vê xusrana însaniyetê re gelek recete hatibin nivîsîn jî nebûne çare her kes li çarekî digere. Bes bê guman çare û receta tenê rast receta Xaliqê alemê ye. Her zeman wê feyde daye pê girtiyê xwe. Tarîx jê re şahid e. Ji ber vê heqîqetê em wê recetê tewsiye dikin li miletê xwe û tevê însaniyetê. Bawer in em ku vê heqîqetê miletê Afxan gihande vê zefera kufşe û pîroz. Aqîbet li serê me musulmanên mayî jî be. Çend bîranîn, Qal Allahu Teala, Ya eyyuhellezîne amenû in tensurullahe yensurkum ve yuthebbit eqdamekum. Bi munasebeta vê ayetê ez dixwazim vê bêjim. Rebbê kaînatê ji me re gotiye eger win nesreta dînê min, dawa min bidin ez ê nesreta we bidim. Ne ku win nesreta xwe bidin. Wexta em li hakimkirina xwe bigerin dibe ku Xweda nesreta me nede. Ema em li hakimiyeta dînê Xwedê bigerin wê Xwedê Teala we'd kiriye ku wê nesreta me bide. Wexta dînê Xwedê bibe hakim her kes digihîje heq û hiqûqê xwe, her kes azad dibe, her kes serfiraz dibe. Ji ber vê em dîqat bikin, em xwe nexine ciyê dînê Xwedê, em nesreta dînê Xwedê bidin, ne ku em nesreta xwe bidin. Wexta em nesreta xwe bidin dibe ku em ji em ji alîkariya Rebbê xwe mehrûm bimînin. Men lem yehtemme bi umuril muslimîne feleyse minhum. Ve qewluhu sallallahu aleyhi ve sellem meselul mu'minîne fî tewadihim ve terahumihim ve teatufihim meselul cesedil vahid îze işteke minhu udvun teda'a lehu sairul cesedi bis-sehri vel humma Ravahul Buxarî ve Müslim. Ve qâle Allahu Teâlâ vellezîne istecâbû li rabbihim ve eqâmus-salâte ve emruhum şûrâ beynehum ve mîmmâ rezaqnâhum yunfiqûn. Ev civînê ku em çê dikin em bi vê emrê vê ayetê û emruhum şûra beynehum, mu'min di nav xwe de îstîşare dikin ka wê çawa bigihîjine heq û hiqûqê xwe, wê çawa emrê Rebbê xwe bînine cî. Ve qale teala ve teawenu alel birri ve teqwa ve la teawenu alel îthmi vel udwan vettequllahe innallahe şedîdul îqab. Birayên bi rûmet û seydayên muhterem hûn car din bi xêr hatin û em we emanetî Xwedayê alemê dikin. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. We aleykum selam we rahmetullahî we berekat ji bo van vê axaftina her rikbar em jî seyda pîroz dikin Xweda umrê seyda dirêj bike. Mêvanên bi qîmet bernama me ya hevdîtina Almaya şeşemîn berdewam dike. Di bernama me de mijar û mêvanên girîng hene. Înşallah ku rêzayê were em ê yek bi yek teqdîmî we bikin. Ji van mijar û mêvana jî yek jê ji Kurdistana Başûr Sekreterê Giştî yê Alimê Cîhanî Profesor Doktor Şêx Alî Qeredaxî ye. Bi rastî Şêx Alî Qeredaxî li cîhanê sekreterê giştî yê alimê cîhanê ye. Kesayetekî marûf e. Seyda wê ji me re înşallah.